Diyos, maray na aga po. Pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atinder kan banal na misa, paki-off o ilaagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante. Manteneron tatabi ang solemnidad asin kabanalang kan simbahan asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod po. Oratio Imperata. Pamibi para sa katuninungan sa kinaban. Sa ngarang kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Maheherakon asin maugayo na Ama, dai ka masasabotan nin si isay man na nagsasabwag nin iriwal. Dai pwedeng mag-ako sa imo ang si isay man na namumuot sa biyolensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kahurasaan, biyolensya asin kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian, asin buksan ang samong mga puso sa paglaom. Tanganing sa giraray, mamidbidan ang mga aldaw nin siguridad asing katuninungan. Lugod pa man, si Santa Maria ina ning kaligtasan, asin reyna nin katuninungan. Tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas, na nakakagadan asin nakakalupog. Nabutasan na ang sa indang mga amunisyon, ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawuhan, nasunodon ang laykan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay. Surugon asin paglingkudan ang kagabsan, kan mga pinapaniwalaan nin mga armas, maging responsable, asin galangan ang diretsyo kan gabos na tawo. Makua ang ranga, asin kusog, kan mga naghihingowa para sa katuninungan. Sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay, siring man na ang lambang saro sa to, magpuon ng gad. Asin dayupot na maglakaw sa dalanin tunay na hustisya, pagkaherak asin katuninungan. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan, inigabos, hinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe nin katuninungan. Amen. Sa ngaran kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Sa satuyang mga pamibi, isabay manyato ang mga minasunod na intensyones. Mga pasasalamat ni Marieta Sarza for redoblado, gonito, and Josafat ni Sara R. Quinto. Pasasalamat man ni Leo and Cynthia Ramos, ni Mary Jane Sabino, ni Emma Dantes, asin ni Manny and Lorna Labanda. Espesyal na mga kahagadan, for good spiritual, physical health and safety of my family, ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, for the fast and safe recovery of Dennis Gillian, ni Rosing Milante, for passing the pharmacy licensure exam, ni Jessica May Lunas, praying to pass the let exam of Marles Angeles, ni Shaina Margos R. Angeles. Special na kahagadan ni Benilda Donasco, for fast recovery of Adelina Calios, ni Rica and Carlo. Special na kahagadan ni Janice Manalo and family. Special na kahagadan ki St. Jude ni Roda Moya. Siring man para sa kapahingalo ang kan mga minasunod na kalag. Ki Froilan ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Ki Juan and Gloria kan Asopardo and Cantara family. Ki Juan, Gloria, Pilar, Silvia, Antonio, Ruben, Quijino, Andrew Juanito, Miriam and Roland Bendon kan Asopardo and Cantara family. Ki Eduardo kan Mendoza family. Ki Herminia asin Eduardo kan Mendoza family,
Ki Eduardo kan Mendoza family. Ki Juan, Gloria, Pilar, Sylvia, Antonio, Ruben, Gigino, Andrew, Juanito, Miriam and Roland Bendon. Kan Asopardo and Cantara family. Ki Mercy, ni Dana and Duke Morante. Ki Onofre Sr., kan Sipcon and Shopna family. Ki Lorenzo and Josefina, kan Dumikil family. Ki Resalino and Nancy, kan Orbigo family. Ki Isaac and Sonia, kan Mantes sisters. Ki Marlon, kan Amados family. Ki Leticia ni Ellie J. Esquivel. Ki Ida, Danilo and Lilia ni Leo and Cynthia Ramos. Ki Rosita, kan Almosara family. Ki Lorenzo, kan Odonio family. Ki Richard and Yam Yam, kan Himor family. Ki Leticia, kan Esquivel family. Asin ki Erlinda, ni Elmer Villarasa and family.
Dios maray na aga po, ngunyan iyo an ikatulong Domingo, kam Paskwa kan pagkabuhay liwat. Magtirindog po sa pagpuon kan Eucharistia. Irokyaw sa bilog na kinabang ang Diyos ang Diyos Good morning. Good morning to Father. Sagaran ka nama, kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapas sa ido. Asin sa imong Espiritu. Nasa ikatulong Domingo na po kita kan pagkabuhay liwat. Third Sunday of Easter. Madadangog niya to ang istorya kan duwang disipulo sa dalan pasiring sa Emmaus. Nakunsain sa tahaw kan sa indang disappointments, takot. Ito ang momento na nagpahiling sa sainda an sa tuyang kakurangnan sa dalan. Kadakla na beses sa mga panahon in pagkadisganar, takot, asin pangluluya nin buot. It is at the same moment that Christ would appear in the road of our lives. What is important is that we continue to recognize Him. Mamidbidan ta siya sa dalan kan sa tuyang buhay. Kunyan, midbidon ta an sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamili sa kagurangan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan. Pakapatawadaan sa tong mga kasalan, sindarhon kita sa buhay, nalaing kasagkoran. Amen. Mahera ka, kagurangan, mahera ka, Kristo, mahera ka, Kristo, mahera ka, kagurangan, mahera ka, kagurangan, mahera ka. Mag-omaw kita sa Diyos, sarabay niya tong awiton, ang kamurawayan sa Diyos. Asin sa dagat sa mga tawong marahayang buhok. Inoong maumi ka, rinurugyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka. Huli ka, nagula mo, kamurawayan, kagurang na Diyos sa langit, Diyos sa mga kakamhan,
kagurangan ating bugtong Hesu Kristo. Kagurangan na Diyos, pero kan Diyos, aki ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalankan, kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalankan, kinaban, akoan sa mong pagkimaheran. Ika na nagtutukaw sa to kanama, kaheraki kami. Ikasalan, banal, ikasalan, kagurangan, ikasalan, uro, kahalangkan. Yesu Kristo, kaiba, kala Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamiti kita. O Diyos, danay na magrukyaw an sa imong banwaan, tanganing binago sa pagkaaki nin puso, sindaman sa nang naguugmangunyan na ibinalik sa kamurawayan nin pag-ampon, maghalat kan aldaw nin pagkabuhay liwat sa paglaom nin panatag na kaugmahan. Uli kay Hesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay as sinagahade kasaro, kada Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon. Sa babasahon, madadangog ta an mapangahas na pahayag ni Pedro na si Jesus na ipinako sa krus, na buhay hale sa mga gadan. Patunay, ang pagkabuhay liwat ni Kristo kan pag-utob kan Dios sa iyang panuga, asin tanda na si Yesu Kristo mananggad kagurangnan asin para ligtas. Ang enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Danga nagtindog si Pedro kaibaan unsing apostol, asin nagtaram nin makusog. Mga kapwa ko Hudiyo, asin kamo na mga nag-eerok sa Jerusalem. Danguga asin sabutan nindo ang sasabihon ko. Mga Israelita, hinanyugan nindo ang mga tataramo na ini. Si Jesus na taga Nazaret, sinugo ni Diyos. Pinatunayan iyan sa paagi ng mga dakulang gibo, mga milagro, saka mga tanda na ginibo ni Diyos sa tahaw nindo huli sa iya. Aram nindo ini, huli tayaon kamo kan mangyari ini. Sa sadiring kabutan ni Diyos asin pakaaram, itinao niya si Jesus sa indo. Ipinapako nindo siya asin ipinagadan sa mga makasalan. Alagad binuhay sa liwat ni Diyos. Pinatalingkas siya sa kapangyarihan ng kagadanan. Huli ta imposible na sa kapangyarihan siya nin kagadanan. Siring sa sinabi ni David dapit sa iya, danay kong nahiling ang kagurangnan sa atubangan ko. Nasa tuo ko siya, tanganing dai ako matanyog. Kaya naugmaan puso ko, ang sakong mga tataramon, panunin kaugmahan, asin ang sakong laman mapahingalo na may paglaom. Huli ta ang sakong kalag, dai mo papabayaan sa kinaaban kan mga gadan, dai mo itutugot na malapaan hawa kan banalmong surugoon. Itinukdo mo sa ko ang lalan pasiring sa buhay, papanoon mo ako ning kaugmahan, huli kan sa imong presensya. Mga tugang dai maninigaran na ang satong ginikanan na si David, nagadan dangan ilinubong, ang sa iyang ilungan, uyay digis sa to sa gudngunyan. Propeta siya, aram niya ang panugaan ng Diyos, na ang sakunggikan sa iya, na ang sarunggikan sa iya, matukaw sa iyang trono. Nahiling ni David ang gigibuhon ng Diyos, kaya ipinahayag niya ang pagkabuhay liwat kan Kristo. Kan sabihon niya, dai niya pinabayaan sa kinaaban kan mga gadan, dai nalapaan sa iyang hawak sa lulubngan. Huli ta binuhay liwat ng Diyos si Jesus,
Mga saksi kami kay ni. Initaas siya sa tuon ni Diyos, inako niya sa Ama ang Espiritu Santo na ipinanuga sa iya. Hali sa iya, inigabos sa nahihiling sa kanadadangong nindungon niya. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, ipahiling mo sa ko ang dalan nin buhay. Kagurangnan, ipahiling mo sa ko ang dalan nin buhay. Ampo na ako, O Diyos, sa mo ako minapaili. Minasabi ako sa kagurangnan, ikaan sa kong kagurangnan. Ang kagurangnan, iyo ang sa kong kalis asin piniling kahirasan, ang sa kong buhay sa iyang nakakaptan. Kagurangnan, ipahiling mo sa ko ang dalan nin buhay. O umawon ko ang kagurangnan na naguhulit sa ko, asin sa banggi tinutukdoan ako kan sa kong puso. Ang kagurangnan na mamatayan kong danay na haranis ako, haranis siya, asin mayo nin makakatanyog sa ko. Kagurangnan, ipahiling mo sa ko ang dalan nin buhay. Kaya nag-uugmaan sa kong puso asin kalag, nasa katiwasayan man ang sa kong hawak. Huli taday mo ako itinao sa kagadanan, asin ang sa imong namumutan, daay mo pinapabayaan sa lulubngan. Kagurangnan, ipahiling mo sa ko ang dalan nin buhay. Ipinapahiling mo sa ko ang dalanin buhay, sa imong atubang, yaon ang kapanoan nin kaugmahan, sa tuo mong kamot, yaon ang kaugmahan sa lamang. Kagurangnan, ipahiling mo sa ko ang dalan nin buhay. Ikaduwang babasahon. Pinapagirumdom kan ikaduwang pagbasa na kita tinubos, bako huli kan mga bagay na mapapara, kundi tinubos kita huli kan dugo ni Kristo. Huli ka ini, inaapudan kita na mabuhay na may pagtubod sa Diyos. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa hali sa inot na surat ni San Pedro. Mga namumutan, kung inaapod nindong Ama ang Diyos na masuripot, na hinuhukuman ang lambang saro, susog sa iyang mga gibo, dapat man kamong magalang sa iya, mantang nabubuhay pa kamo sa kinaban na ini. Aram nindo kung ano ang itinubos sa indo, tanganing makalda kamo sa mayong pakinabang nindong pamumuhay. Na minana panindo sa indong mga ginikanan. An itinubos sa indo bakong sarong bagay na nawawara, arog kan plata o bulawan, kundi ang mahal dugo ni Kristo, na siring kan sa kordero na daing kaninan o digta. Dati na siyang pinili ng Diyos bago palalangon ang kinaban. Ngunyan, ipinahayag siya sa huring mga aldaw na ini dahil sa indo. Huli sa iya, nagtutubod kamo sa Diyos, na iyo ang nagbuhay liwat sa iya, asin nagtao sa iya nin kamurawayan, tanganing magtubod kamo, saka maglaom sa Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Sa mga tataramon mo, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong Pagrokyaw kan banal na espiritu. ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kumurawayan sa imo kagurangnan. Kanal daw man sa nang ito, duwa sa mga disipulo ni Jesus sa nagpasiring sa sarong baryo na ang ngaran Emmaus, na mga 11 kilometro ang rayo hadi sa Jerusalem. Nag-uulay-ulay sinda, dapit sa gabos na nangyari, mantang nag-uulay-ulay sinda, saka nagdidiskutiran. Rinanihan sinda ni Jesus mismo, dangan nakisabay sa indang paglakaw. Maski nahihiling ninda si Jesus, dahil ninda siya namibidan. Hinapot sinda ni Jesus, ano ang pinag-uulayan nindo? Naguntok sinda, na mamundo
ang mga lalaugon. Ang saro sa inda na ang ngaran Cleophas nagsimbag, ikasana. Sa mga nagdalaw sa Jerusalem, andain nakakaaram kan mga nangyari kaining mga huring aldaw. Anong mga pangyayari? Anapot niya, nagsimbag sinda, dapit kay Jesus na taga Nazaret, saro siyang propeta na mapangyari sa gibo, sa kasatataramon, sa atubang nin Diyos, asinin gabos na tao. Isinumbong siya kan sa buyang mga puo na padi, asin mga kagsakop, tanganing masintensyahan siya nin kagadanan, dangan ipinako siya sa krus. Siya, ang pinaglalauman minamatubos kan Israel. Lain pa kan gabos na ini, ngunyan, ang ikatulong aldaw poon na mangyari ito. Natikbahan kami, kanagkapirang babae, sa samong pag-iriba, na amay na nagduman sa lulugnan, asinday nahiling ang bangkay na Jesus. Nagpuli sindang nagsasabi, na nakahiling pasindanin sarong bisyon nin mga anghel na nagsabing buhay si Jesus. Ang ibang mga kairiba mi nagduman sa lulubngan as napatunayan na totoo ang sinabi kan mga babae. Alagad ay ni na nahiling si Jesus. Dangan sinabihan sinda na Jesus, mga lulong, mga kulang sa pagtubod sa gabos na sinabi kan mga profeta. Bakong kaipuhan na magtios ngo na ang Kristo kan mga bagay na ini bago siya maglaog sa iyang kamurawayan? Dangan, ipinaliwanag sa inda ni Jesus ang sinabi dapit sa iya sa gabos na kasuratan, magpuon sa libro ni Moises, saka sa mga surat kan gabos na profeta. Kan harani na sinda sa baryo na sa indang dudumanan, si Jesus garumalihis paduman, alagad pinugulan ninda siya. Dai ka na magpadagos, ta sulnop na ang aldaw, asin nagdidiklom na. Kaya, nag-iba siya sa inda. Nagtukaw sa pagkakan si Jesus sa kaibahan ninda, kinauan ni Jesus ang tinapay, benendisyonan binaak sa kaitinaos sa inda, dangan nabuksan ang mga mata ninda, asin namid bida ninda siya. Alagad bigla siyang nawara sa paghiling ninda. Nag-ulay-ulay sindang, bakong naglalaad an sa tong mga puso, kan nagtataram siya sa to sa dalan, asin nagpapaliwanag kan mga kasuratan, kan oras man sa nang iyan, nagbalik sinda sa Jerusalem, naabutan ninda duman, natiripon ang 11 disipulo sa kanibapang mga kairiban ninda, nagsarabihan mga ini, talagang nabuhay na liwat ang kagurangnan. Nagpahiling siya kay Simon. Ipinaliwanag man sa inda, kan duwa, ang nangyari duman sa dalan, asin kung paanong namid bida ninda ang kagurangan sa pagbaak kan tinapay. Mga tugang kong namumutan, marahay na bareta kan kagurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning! Pakisabi sa kataid, salamat, tayaon ka. Salamat po, tayaon ka mo. May mga oras sa buhay niya to na haros gusto tanang sumuko. Gusto tanang dumulag. Kaya bagatig sasabi ta sa Diyos, Lord, gari dahi na ngaya ining pag-asa ang buhay ko. Gari dahi ng padumanan. Iyan precisamente mga tugang ang momento na sabihon ta, iyan ang sa tuya man na Emmaus. Gari kita nasa dalan pasiring sa Emmaus, lugar na kung saan namamatean tayo ng mga disappointments, takot, asin minsan gusto tanang sumuko. Pero aram ni doan marahin na bareta na dara kaining sa tuyang ibanghelyo ngunyan, na sa dalan pala na iyan, dai kita nagsusulo-sulo. Kaibahan ta siya. We never walk that road alone. May turugo na, may napuon pa sana ako. Tranquilo. Gariman sana nasa harong. Pakipukawa man po. Tahirak man kampadi, 4:30 nagmatana. Tanganing magpreparar po kan sermon. Dit sa nang oras. Gusto nindo, tapusong ko na inidigdi.
enot na maray na bareta na tinatao sa tuya. As nagtatao po sa to ng inspirasyon. Number 1, pag namamatayan ta pala nagaribaga, disganado kita, nawawara na kita sa buhay, iyan ang parehas na momento na sisabayan kita kad sa tuyang kagurangan. Minaiba siya sa dalan kan sa tuyang buhay. Paghuna kan mga disipulos, ining duwang disipulos, tapos na sugabos. Everything was over. Kaya, ngunyan, hali sa Jerusalem, 11 kilometro ang rayo sa Jerusalem. Pasiring po sinda sa Emmaus. So Jerusalem, for them, was the place of the messianic glory. Duman, mangyayari ang gabos. Gigibuhon kan gabos kan kagurangnan. Ang gabos para sinda maitalingkas sa kauriptan. But it turned out to be the burial ground of their shattered dreams. Nadisganar sindang maray. Kaya, they were leaving hope behind. Nawaran nin pag-asa. Disappointed, dejected, distressed. Na-disappoint, nagluya subuot, natakot, na magpadago sa buhay. Sabi nga ni Kayan, the dream had ended, the vision was gone, the mission was forgotten. Paminsan, arog man po kita kaya sa buhay nato. Minaluyaan buot. Lalong-lalo na kung ang mga plano taday nangyayari. Lalong-lalo na kung pagmati ta, gariday na dadagog kan mahal na Diyos an sa tuyang mga pamilya. Madali man kitang magsuko, madali man kitang dumulag sa satuyang kamugtakan. Pero sabi ko po nga ni, inian parehas na panahon na minasabay, minaabutan sa tuyang kagurangan. Siring kang nangyari sa satuyang ebanghelyo. Ang problema lang, day po siya namin bidan, tulos, kat sa iyang mga disipulos. As it always happens, it is in moments of defeat and hopelessness that Jesus comes along and joins us on the road of life. Saka siya, kasabay ta, as nakakaibahan ta, to assure us, to remind us, and to challenge us. Iyan ang pagtubod. Napadagos kitang maglakaw because we have that assurance na kaibahan ta pirmi ang sa tuyang kagurangnan, sa dalan kan sa tuyang buhay. Oh. Kaya padagos lang ang misyon. Sabihon ta daw sa tuyang kataid, padagos ang misyon. Oh, sabihan kusog-kusog, tanganing day mga turog. Padagos ang misyon. Ikadua, sa inamidbidan kan mga disipulos ang sa tuyang kagurangnan sa dalan. Kita, mamimidbidan ta siya when we also listen to Him. We listen to His Word. And when we receive Him in the Eucharist, namuklat sa indang mga mata sa pagdangog kan mga tataramon, sa paagi kan sa iyang mga tataramon. O, kaya sabi baga kan mga disipulos, pakong naglalaad an sa tong puso, kan siya nagpapaliwanag sa tuya kan mga kasuratan. And finally, they were able to recognize Christ through the breaking of the bread sa paagi kan banal na Eucharistia. They finally saw Jesus. Namidbidan nindaan sa tuyang kakurangan. O, kung isipon bagayaon lang si Lord, di ba? Ang problema, busy kitang marhay, distracted kita kan mga nangyayari sa tuyang palibot. Kaya daita siya napapansin. O, kaya ang magayon na challenge po sa tuya, enot, make time for Scripture. Dikit siya ng panahon na tinatauta po sa pag-adal, pagbasa kan kasuratan, iyan ang matao sa tuya, giraray nin kusog. Iyan ang mabuhay, giraray kang nawara, as nagluyang buot
naigwa kita. Ang problema, ngunya na panahon, mas dakulan panahon ta sa telenovela, mas dakulan panahon ta sa Facebook, sa TikTok, mas kibaga ngunyan, mas kadaklan, mas tigpipili sa laog kan simbahan magtukaw sa hurihan o kaya bakantean na sa inutan. Pero pag mahiling kita nin, sabi ko nga ni, concert, tapos basketball, madigdi sa PBA, mabayad kitang mahal para lang mayaon kita sa inutan. Pero nga ta daw iyan sa pagdangog kan tataramo ni Diyos, tihugakan po kita. May paturog-turog pa kita sa misa. Diba? Magayon po yan paghurup-hurupan ta. Make time for the Word of God. Make time for the Scriptures. Second, let us value the Eucharist. Pahalagahan ta po ining misa na kung sa inangyayari ang pagbaak kang tinapay. Bako sana ining sarong routine, Domingo, masimba na naman ako. Webes, masimba na naman ako. Sana hilingon taan kada misa na inkwentro na kung saan nakakasabay, asin nakakaibahan niya to an sa tuyak kagurangnan. Kung inisarong inkwentro, gani man sa na date with the Lord, di ba? Pag Sunday, pag nagsisimba kita, date with the Lord, excited, mapahamot, bakong maturog. Di ba? Sarong inkwentro, nakaibahan siya. Ngata daw yan, ta sa daog kan simbahan, halawigon pagmati taan oras. Pero haliputo ng oras, kunyaong kita, naghihiling kin Netflix, may mga series pa iyan, episodal pa iyan, nahuhuk pa nga ni kita minsan, di ba? Di ita naririparo. Pero sa laog kan simbahan, magsermon sa nasupadi, napuon pa sa nangani, gusto tanang magturog. For homilies, no way. Dali-dali na padre. Tagutom na ako. Diba? Pag naghihiling kitang pelikula, gusto ta, perming may kadobol. Pero nga daw sa misa tagari, alawigo na marhay ang oras. But you know, the good news is, kan namid bida na ninda, kaining mga disipulos sa tuyang kagurangnahan. Sabi digdi sa istorya, they did not stay in sadness. Na para sugabos na disappointments, na para sugabos na takot, asin kaluyahan nin buot. Buminalik sinda sa Jerusalem na pano nin kaugmahan asin kusog, isog nin buot. In other words, binakbusinda kan sa tong kagurangnan, asin nagbakbusinda kan sa indang buhay. Namumutan pong mga tugang, totoo, maabot, asin ma-experiensyahan ta ining inaapod na Emmaus moment sa buhay ta. Panahon na kung saan kita nagdududa, panahon na kung saan garibaga da iina, sinisimbag, asin dinadagog kan Diyos, ang sa tuyang mga pamilya. Panahon where we get disappointed. Lalong-lalo na sa kamugtakan asin krisis na pinag-aagihan tangon niyan. Gera, marahalon na, barakalon. Iyan ang mga Emmaus moments that we need to face and go through sa satuya pong buhay. But those moments, you know, can become moments of encounter. Ang importante padagos po niya itong minimidbid sa dalan kan sa tuyang buhay at sa tuyang kagurangnan. And makikiulay kita sa iya, kasabay kan duwang disipulo sa dalan. Magdanay ka sa mo kagurangnan. Stay with us, Lord. Dai ka na magpadagos. Ibahan mo na kami ligdi. Takon kaibahan taan sa tuyang kagurangnan, we find strength to go back and to begin again and to walk forward in faith na magpadagos, na pano, nin isog, asin,
pagtubod. Kaya paghali sa Emmaus, pasiring sa tunay niyatong istaran na iyo ang langit. Amen? Sagaran ka na maaki as in Espiritu Santo. Amen. Matindog kita sa tuyang ipahayag an sa tuyang pagtubod, Tutubod nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kang langit asin daga, asin ki Hesu Kristo aking bugtong niya kagurangnanta. Ipinangida muli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kang panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat halik sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa to, kan Diyos amang makakaman. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ni mga santos, sa pagpatawad ni mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ni laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Sa pagrumdom kan kung paano namit bidan kan mga disipulo sa dalan, pa Emmaus si Kristo, sa pagbaakan tinapay, mamibi kita sa Ama, para sa mas hararom na pagpahalaga kay Kristong nabuhay liwat bilang kakanon kan kalag sa satong pagbaklay sa buhay. Kaya sabihon ta po sa kada petisyon, kagurangnan, hinanyuga an samong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa asin mga obispo kang simbahan, mabuhay na maninigo, susog sa saindang pangapudan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang satong pagsaksi bilang mga Kristiyano, magdaraning paglaom asin liwanag sa mga maluya ang buot, asin yaon sa kadikluman, nin kawaranin paglaom, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang satong komunidad, dainang gad magpasibaya, kan mga biyaya na inaako niya to sa selebrasyon kan Eucharistia, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga naghihelang, mapaumayan asin mapakusog sa pag-ako kan Eucharistia, asin mamidbid na ang sa indang mga pagsakit, sarong pag-alok na makisumaro sa kamurawayan ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga gadan, mag-ugma sa kapanoan ng buhay, kaiba si Kristong nabuhay liwat. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyuga sa mong pamibi. Sa hilom, sa halipot na panahon, isabay man niya to ang sa tuyang mga personal na kahagadan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong Langit no na Ama, warasan sa mo, ang masarig na pagtubod na kaipuhan, tanganing mamidbid an sa imong aki, sa gabos na pangyayari sa samong buhay, uliman sa nakikristo, sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia.
Pamibi ka mo mga tugang tanganingan sako asinan sa indong atang maako manlugod kan Dios sa mga makakamhan. Ako on manlugod kang kagurangnan, nan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sing kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asing kang bilog niyang banal na simba. Kagurang na nakikimahera kami asin para sa iya, na tinawan mo kan dahilanin labi-labing kaugmahan, warasan mo kan bunga nindaing sagkod na kagaya-gayahan, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurang. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos sa sindakakaligtas na ikakagurangnan, ipagrukyaw sa gabos na panahon at ngani, mas mamuraway na iharubay urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Huli ta sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay, ang gabos na isinikwal binabago. Asin, ang karahayan kan buhay, ibinabalik sa mo ki Kristo. Kaya, sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugma ang gabos sa bilog na kinaban, patingani, ang mga langit non na bertudes sa sinan mga anggeles na potestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Palaran inalipin sa ngaran kan kagurangan. Husana, Husana sa kaitaasan. Husana, Husana sa kaitaasan. Husana, Husana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabo din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya, na sa lugaring niyang buot, nagpaubaya sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, dinaak ini itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, ta ini an sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi pagkuanya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubon. Ang pagkabuhay mo diwali pinapahaya, sagkod na ikahadato. Kaya kami na nagrurumdum sa iyang pagkagadan lasin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, kan kalis ni kaligtasan, nagpapasalamat,
pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kada Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkambuot kay bakan sa mong Papa si Leon, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan kabos na klero, siring man girumduma, sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Keraki kami gabos, namimibi kami tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles kay bahanan sa tuyang patron na si San Judas Tadeo. Asin gabos na santos, na kay tupa, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Yan mamibi po kita kan pamibi na itinuklo sa to, kan sa tong kagurangnan. Agawa kami sa gabos na maraot, tabimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulitas sa imong kahadean, asin ang kapangyarihan, siringan ang kaurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan, iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya, an katuninongan, asin pagkaburonyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade,
sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa Indo, Asin sa imong sa espiritu. tuyang niya na ihira sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo. Kaibahan niya to sa dalan, ninbuhay siya, ang nagpapara kan mga kasalan kan kinapan. Paladan kitang uya digdi, tama ako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod po. Pamibi sa Jubileo kang Diocese kan Legazpi. Mamumuto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa 75 taon nin sa mong pagiging diocese. Biniyayaan mo kami kaining komunidad nin pagtubod. Tukdo e kami ngaging simbahan na sinodal, asin gibuha kaming mga saksi kan kaugmahan kan ebanghelyo. Inantabayan mo kami kaidto ngunyan asin sagkod paman. Pataluboa kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo, asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon, palaadaan puso mi na maging siring sa puso mo, tanganing magi kaming padi, propeta, asin hade para sa banwaan mo. Huli ki Jesucristo, kagurang na niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, San Gregorio Magno, San Judas Tadeo, Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami nakahiraking hilgaan sa imong banwaan, asin ang pinagkanigo mong baguhon, hulikan mga misteryong daing sagkod, tugutan mong makaabot sa daing nalalapang pagkabuhay liwat kan hawak na pagmumurawayon. Huli ki Kristo na sumong kakurangnan. Amen. Tukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantiner kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa kang nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 42,836 pesos and 5 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 3,166 pesos and 25 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 8,993 pesos and 90 centavos. Sa masunod na Domingo, Abril 26, iyo po ang ikaapat na Domingo ng bulan, asin tada Sunday, kung saan dadarahon ta po ang satong tada canister, asin i-offer po ini sa offertory. Asin mauwot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging semana. Mga anonymous, duwang 1,000 pesos, 700 pesos, 600 pesos, apat na 500 pesos, 400 pesos, 300 pesos, asin 200 pesos. From donation through GCash, 4,800 pesos. From NARS M, 2,000 pesos. WHA Architects, 500 pesos. Jep Tugores, 200 pesos. As in Eduardo Jr. Brazil, 500 pesos. Dios mabalos po. Matindog na po kita. Salamat po sa inyo kabos, mga nagpartisipar sa misa ngunyan, sa magpuon sa choir, live streamer, lectors, commentator, lay ministers, mass collectors, mass sponsors, sa sinasatiya pong mga altar servers. Thank you very much po. Ang kagurangnan, mapa sa ido. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos na mabubuton, asin maherakon. Anama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang bisa. Salamat sa Diyos. Para watalay siya marangal.
siya'y papurihan, araw at alay siya'y parangalan. Ating pag-iwang pag-ibig ng Diyos sa tanan. Ating pag-iwang pag-ibig ng Diyos sa tanan. Hallelujah. Salamat po. Salamat po, Father.